Palengke day tayo takakabsat ko nga napunno ti urat. Tilas nga pinangsirik ko day toy nga palengke kakabsat ko nga inurat kat ubing nakpay. Tata masirik ko maninan day ti Solana Public Market. Grabe, nagdakkel ti improvement na day ti nga palengken. Dati kat na ukra-ukrad lang nga sako wenno supsupot ti pagiparaparabawan dagiti mailakla ko dito. Ngem tata kas makita yumot ni Manila style nga kabsat ko. Hang agpakaabak day ti palengke mi dito'y probinsyan. Nala daw kami nga rod nga napan dito'y palengke kakabsat ta dupay nga ti naramid day ti kabsat yu nga inurat. Iso nga kas makita yumot mabilbilang latan dagiti nakalukat pa nga paglakwan. Madamanak kardita nga gumatgatang ti bangus kin tilapia. O asino ti mahilig ti tilapia dita? Di ba na imas kakabsat ko ti tilapia? Kit syempre, han tayo nga liplipatan day ti panglaok day ti ginatang tayo nga tilapia kin bangus kakabsat ko nga inurat. Isem-isem tayo matlatan kakabsat ko ore permiti pudot na. Daggapo gamin day ti kabsat yung nga inurat ti kapudpudutan talaga kakabsat. Ngem gapugarotan na miss ko nga talaga taag palengke ti gulgulay tayo nga Pilipino. Iso nga hang ko nga pinakawanan kakabsat ko dumagas kami nga talaga tanalabsa namin nga day ti balengke. Nagimas nga talaga ti pakiramdam ti kas ti kakabsat yag palengke ka dito'y Pilipinas. Syempre amin nga magatang kayat ko hanga kasani dya abroad nga manulang ti kayat ko kakabsat ko nga inurat. Iso nga uray kasano ti pudot na nakakabsat ko reper miling kung kat sige lang kayang-kaya ti kabsat yung inurat dayta. Ket syempre kasapulang nga pagbigyak dagiti alagak na dagiti ti kayat da dagiti ti inililiw da nga masida kakabsat ko nga inurat. Bayat nga di pinaggatgatang ko dito unag ti palengke kakabsat ko kat nagadumot gayam ti makakilkilala kanyak tabuy-buyaan dagar dagiti vlogs ko. Thank you kakabsat ko ti suportay diti kabsat nyo nga probinsya ng Ilocana. Kadagiti kakabsat ko nga ko naalaan ti video kat naipost ko dagiti picture tayo diti page ko kakabsat. Ul-ulitik maninan kakabsat ko nga inurat agyaman nakti support tayo dito'y kabsat yo. Banat probinsya na maninan tanagimas nga talaga taag palengke kakabsat ko nga inurat. Kas lang ko masardenganan kakabsat ko hanggang hang ko nga magatang amin nga kayat ko. Kastoy nga talaga tinabisbisinan nga kalding kadagati ruruot nga kayat na nga kanin kakabsat ko nga inurat. Ay, katsulitek taamok nga mabayag maninan nga panawon nga hanak tuman makapalengke dito nga palengken kakabsat ko nga inurat. Kadwak gayang managpalengke dahi ti kabsat ko nga ni Ilocanong pasaway. Katagiti na sa sempot nga kakabsat ko dita nga avid followers si probinsya ng Ilocana sapay lang kumata suportahan nyo mo dahi ti kabsat tayo nga ni Ilocanong pasaway. Agyaman nakunay kanyayo amin nga kabsat ko. Thank you very much. God bless and love you all. Mwah!